Ua li peb mus ua raws li daim clip uas lawv ua saum no na. Daim clip ntawm no yooj yim heev na, yog nej ua raws kuv qab ces nej thiaj paub, yog tsam tsis tau paub, yog tsam paub haj yam zoo na. Yog li ntawd nej taus raws li kuv qab, kuv taus mus rau qhov twg nej taus rau qhov ntawd xwb na. Ces nej taus raws li kuv qab no xwb na. Yog tias yuav ua ntawd ces yuav ntev heev ces nej lwaj daim video los yog daim duab los tau na, ces kuv lwaj daim duab tas mas lwaj daim video. Tom qab ntawd ces nej ho taus raws li kuv qab dua ib yam li kuv hais xwb na. Taus raws li no mus ces nej thiaj paub na. Ces yog tias thaum nej taus ces nws yuav zoo no ces thaum nws khiav txog 100 los ces nej tau share to TikTok. Thaum nej share to TikTok tag ces nws yuav nkag mus rau hauv koj tshooj TikTok ces koj thav pais. Tom qab koj thav pais tau tag lawm ces nws yuav tawm ib qho los na ces koj lwaj pheej na, pheej pheej los yog pheej xiam rau na. Ces nej lwaj zaj nkauj uas nej toob kas xwb na. Ces zaj nkauj no zaj kuv toob kas ces kuv ua zaj no na. Ces thaum nws txiav tau ces nws yuav zoo li no na, ces nej taus qhov thav pais tau. Pom daim duab zoo li neeg laus, pom tus neeg zoo li me nyuam yaus ces yog kuv ntag.